Monit atum reng-aktik ahut si ajat ason keklemji ninghang pusitame klempon nangpo. Lapen ajat ason akemang do pusitame chepaplengpon nangpo. Lasi neli pudamver iti, ilitum thidot aphi ke itum thangta klem thekthelo mati di. Lapen ke ilitum reng-aktik ahut jongsi ajat akemang punon, ajat ason punon jongsi itum klemkle ba chepaplengkle pulote, ilitum labangso pirthe pen damjui aphi ke klem abangsi avelo. Lapen keklemdetdetlo, hem isi punoi, penanso punoi, ipi ipo pen punoi, ilitum reng-aktik ahutsi ringdok ringni lapen ning samjin pensi boche nangji. Athe monit akai ke di pirthe kevang ke ephoi vet. Labangso pirthe kevang ahut jongsi ilitum chinghon thekthe lapen ning chingsam thekthe pulote itum kopisi ale do. Nangli reng-aktik ahut jongsi chinghon thekthe pulote mo thidot aphi ilitum chirudun chot, ilitum ke thangta ale ave. Lapen thilot ahutsi ilitum choipik kachipi tangho, poisa tangka kachipidun pu ilitum thangta ale ave. Nangli kopi asonsi nangli ning kehang ma, nangli kopi asonsi kapajir kangtung, kopi asonsi nangli kipi kangtung ma, reng-aktik ahutsi pajir ram nangpo. Madu abangphu aphan pusitame, nangli ning kachingsam, madu abangphu aphan pusitame. Di? Lasi penanso angbong pusitame ilitum reng-aktik ahut abangke kaiketa kachebohong, kachechok, kachingchek, kachetam, di jo padap an kecho pusitame ilitum doso jo, lapuson do. Lasi reng-aktik ahut jongsi itum chinghon thekthe pulote mo thilot aphi ilitum kopilo ale do kachinghon pusitame. Di, lalo. Lasi monit akai komantu tong kethi pune, mantu tong kereng pune, pini lone penap lone ilitum thang chipukthe. Oh, aho. Lasi nangli non kopima nangning kehang, labangso si nangli klem-un-e nang. Non kopima nangli kechoji kangtung, labangso si nangli chodun nangpo. Mo poisa pado sina. Labang itum lamdede nang. Nangli mo an nangning kehang pusitame, penap penapdik pusitame ba non het, non lam ningje ave pen monit jongsi avedet pulote nangli halabangso kemang, halabangso kecho kangtung ke pulo kepleng lake. Di, lasi ilitum ajat ason le kechoji ninghang punoi, mate ajat ason le ilitum keklemji ninghang punoi, itum reng-aktik ahutsi klempon nangpo, chopon nangpo. Ini pen ning cheparong, ning kaiketa hedi, ning phurti pensi hedi, ning arong plang itum do nangpo. Athe ilitum ke thang chipukthe. Lake chinilo alam lo. Lasi hem isi ilitum ke chinghon nangji kenangsot. Kalima kalang di. Ekdom chinghonpik nangpo, lapen ke elam punoi chedon nangpo. Lapen penanso angbong punoi itum chinghonponpik nangpo reng-aktik ahut. Ipi ipo aphan punoi aning parongpon nangpo. Di. Lalo pulote ilitum ta pulang te, ilitum monit akai ke lapu helo. Lasi neli kamathadam alam he. Ajahak nang pupu mati di. La-an an ningkan putin ta lasonsi kemang. La-an ningkan kan la-an sonsi neta nening kehang. Itum aningkan nangsi mathadam pulote ilitum mathatha nanglitum. Chipu thek ma ilitum, chipu thekthe di. Pini ne penap ne ilitum thang chipu thekthe. Lasi ilitum la ining kehang ahut sita tame klem nangpo, la kamathalet ahut sita tame klem nangpo. Nane kejui dam angtung tangho, family pen di, family pen kejui dam angtung. Lapen ke osomar pen enjoy nane hedi, jo lahai si itum kopima ining kehang kecheng ke kamatha ahut si klempon nangpo. Un-edet un-edet lo le he, un-an pu ajat he, un-an abang ilitum. Monit akai prekpik ilitum. Itum monit achethe tame hedi itum prekpik. Thang chipu thekthe. Lalo. Lasi kisuman atum tum thekdunlong. Ekdom ek hem isi kachechok pangreng prung. Penanso punoi kachechok kachetheng. Aning om kechon ta apor ave, mekri meklang pen itum thekdunlongpik di. Tame nanglitum mathatha. Halabangso sopi pusitame kopilo aning matha. Di. Non areng akte ahut jongsi achor abang pusitame aning bang samunde pute mo labangso pirthe pen avedet ahut alangli ta pisi klem theklang. Dopik lason. Lasi neli kaiketa mathaver titi hedi, ilitum la ajat ason keklemji damji sami la reng akte ahut si mi mu. Neli kematha dam alam lo he labang ke. Ako la menmen matha pen mo klemji mo damji ko bang atum klemkledet si keme. Menmen dam klemdet si keme. Ajat ason pusitame. Di. Anuttin aning matha si kaprek mati di monit atum ke. Kali ma kali. Lasi don marli atum, ilitum pusitame ning chelar si keme, nana hora kai ke ning chelar dapprang si keme. Lasi labangso videos ke itum la-an ington pon ik nang. Nanglitum jongsi neli videos kelang akimi lang pulote hedi, subscribe ik det tha. Chinghon seroi nang, cherap seroi nang. Neli pusitame nanglitum aphan nangcherapdunji un-an ke.